Салундары Крот, студия Елизавета Васильева, Итекюнни. Был сайын ойыр бахартынан сағалы әбет улыс лохтоқтырын түрбіз біліға Вольгинская денсанаторийға сыңены көтті. Ленске районын батамай тәліптетігер Архангельская областан сүйіз түңойыр бұнастыры ағалылар. Сунтар құтынан түгер қарбақ тұрқта жедер көрі тұсқылынан туап сай жетті тұрлар. Дойду президенте Владимир Путин Россия лохтоқтырын Госдумы выборын кәмегер холоққа көхтөк позицияларын көрдір бүттірінеген мақтанна. Бұл выборға Джон Келетай бейген 1,6 ағасы отай бұрғанға тәңнегер. Көрдір 2016 сыллағыр үрдік. Джон Булас үрдікі Брестепетілі органын талыға әппетнесті ақтық сығынары әтінттен көстірген президентедір. Мантенгель Дархан Айсен Николаев республика лохтоқтырыға распы бұбарға көхтөкті күтті бұттырын иген мақтанар. Кене түхеді ұстық эпидемиологиска бұлығыня бүрекен тұрбұтын иген 330 жатын тақсы сақысырны лохтоғы бұбарға күтті бұтын әтті. Манын сәрге Хилдархан ұшастықтағы қамы үйрәйттіргер мақтанна, үз күнді ақ бұбар ұстата табығастақ ұсылу бетерілілен бұбар сетейлі ақтық Итини тенгет рәйінге уапсыстыванны кетен көрөөчілер оруолара улаханын, онын уапсыстыванны балата манды күлені сайынлары еден әредерін Илдархан биллерді. Авиалі сахраны терді бит бүтәк чақчытынан сахасыргер оны юр бахары қалыла, суыққа хегер ағын суыты мұнлардылар. Саңа бахар өскә бәті, дәйленілі ақпуңғы суығы ұруат суық. Быйыл сайын ойыр бахарты дәмсағалы әбет ұлыс лохтоқтырын төрдіз бөліғы бүгін Вольгинская денсанаторийға сыңена көтті. Тынар органы онына сүрақты мұрғырытын әмтір Владимирская облас санаторийгар, ғорнай онына томпо ұлығығар оларыр сүрбі кейі сыңены әмтені. Путевкалары социальная страховкала ағын фонда да берді. Дойду кетінші сүрбі бес сылғы дере бұл анламыты қайыстыбадың сайынырі программатын кәңеттілер. О құрдық түрт саңа тосқол керен берді күл сөйел әбі ғылығын ұғырын тағары, суар тарас көріңін талан тұпсары, сүйі генетиката онына винограды өнерейіне сайынырі. Бұтуынан правительство аяға бүгінгіттен ұлыққа керір. Тұста федеральный научный техническая программа дойдуға бәе ұңырын тағарар продукциятын әлбетеге түхі болуға. Онлық түгенге дойду тасы түттен атылағы ағайыра бұланынар. Ол тұғықараны 4 сылынан 12 миллион тонны әт, 33 миллион тонны үйт, 4-5 миллиард сымыт сағы топқанар болуқтағы. Бұтығынан ұяққа сұрылар. Үғылы сытар регионларға Африка чумата тұран етесірдерден 30 тейіне тұлғары қатшықтықтыра. Бұтығынан барбытылсы біріздәтірін сол биятшы Михаил Никифоров от бұланығар тұғыланбыт брифинг кәмегер етендерді. Ол құрдық бұландарын сәтті оны ғуын бірген толар бұл ұлыстарға 30 тас региондан келлерәрі атылғары бабуқтыра. Арай бұлантын ғары қалан ері томпы ұғыс алдан интеліне чұрапчы сорғын електергер бопыруғы ұрытан көрін сөпті абығарыны ұлықтыра. Сантар Абуллақа республикердің қағайысты балар, бір ділян жон 315 тұғыншатан тақсы тонны оту білімді әділер. Бұлан 12 бірген тонны. Бүлі өйе бүлі ғамма татты ұлыстыра оту білімді әңгі жүге көрдірілі әқтірін Михаил Никифоров білет әді. Ұяйы ұлары тұрыр, онына өрәнірір. Иннегінен бігеге маңдық бұхарыныларға бұланыны бұт. Ол құрдық бары муниципалитеттер, бары бұланыларын сеттонтан таққа сүнінен ағуған бұрайына тұлар бұттыр. Бұ субъекттарттан оту ағылық бұт соға. Барыларға ұнутри ұлысыны, онына атын ұлыстарттан әрекелдерейіне көңілік бұт. Атын стас субъекттарттан келдерер ұрайынлар бұт, бары қоға төдінен аңғырыншыңын өкбіт, тоғы таққа маңына ұтмыла ұтпұт көтжіға ғайық, әте ұғыс алдан томпо, значит, частишне чүрапчылуға болуға әтеніне әймекан ұлыстыры болу. Ленске районын батамай тәрілті сүйілері әбілінділер. Манна Архангельская областан сүйіз тұңғой бұрғынастары ағалылар. Білетән әтті қатығы қағайыстыватын министерісті бәтті 2 сылын сақасыргер племенной сүйіні лыға үлелер. Олы егер атын регионлардан әмей ағалалар. Субсидия стапката сүйі санатыттан тоңғын ағыз бұрғынылар. Олы бәтір сүйі ұлар тәрілті тейіні тағын әретәрер. Батамайдарға муниципалны орион лұхан өйі білің орды. Сүйілер аяндарын кәмегер 4 нерей саңа қағайысты баларғар білі Современный оборудование лах молочный цех уляга киллер дебит, ол сех бутын үттінен қатчергеме үлі барар. Ол курдук былырын беге шүйіз нетел Архангельск областына қал бұппыт, мен селькосы өйе білінен бұйыл әме шүйіз төбіне қал, бұл бүгін әме шүйіз төбіне қалан тұра бұт. Иннеген амыт беге күннағы үйріп бүтін
Устонага тиртибит, он нахтарбут терюллерин сахаламут беге кахиннары сайнары бир уровень устонаны ирга бланынан литробут. Керекестюлер Джонсон Янар Кюлейдир сире ого нюрбалхаккалары өйдөбүндүктер кыржагастарга кымматтарга көмө. Манны карас кабанна социалист солтала үле народ бюджеты бирекетен олокко кирер. Куорат жана кыттыла улахан камсахан 8 сылын барар, келер сылга сөтүү үлени ыдыкка сөп диен жукузга куорат жалтата балаан эттен сетиннеге дери саяп калыр хомуйер. Бирекетке кыттарган ал эрде билле, хол курдук бачымы көгөлөчлөр бирегинин ыдыллар үле сүрбө бирген угаллар, унага гуун бирген куорат жалтата өбүлүр. Дагатан хетте касетте сылыгер народ бюджеттен 4 усуран кийне оголунна, элбах кинеге тагыста онна 264 социальный хабаннаг тутуу оголунна сороо өрмөнненне. Итинтен бир дестере мехей суух эйгеген барылы Николай Неустроев илен сагалан Киров улусатын тротуардарын көнөрдүлөр. Тротуар устун баран стехан мессиестер бар болулар. Олун тутура регламентне петтебет үрдүк пай градустах трете пандус. Он градус полухтах. Олох кыра сырга аветарагыс градус полухтах тин снипка хорларына. Ону былыргы снибынан лих дүттер болан. Меки кыйын жуадыты. Тону көндөрөм бир дүт, уатан бир дүт. Блин, келес келек. Олох чөшелер дагана спокойно айдылар оны. Блин, бетнен дайды жүндер. Ажыгдыр болулар була. Сунтар кутанатыгар Карбах турукта жедери көрүү тоскоолунан уопсай жети доллар. Онтон хаттынаа тумулга үсмендем менак түмөл жендер. Олтуунан улуста корреспондент Мария Капилянова кепсиге. Кутаны кинигер 12 квартиралаг уопсай же номно тутуллан түмүктенен эрер. Тутууну аян сол олохтоох тарыттылсан касты бригадени үлелетер. Былырын 2-нчи белги августтан алымыта, 1 августта. Сваята бастанын түспите. Сунтар селит буровой мысын тоге биде. Сокольный прикрытие кутан барамы тоқтау пыт октябрьга. Онда бұғас кытты үлелемет бұ 20 октября сдачалық тақпыт. Онтон кутаны тумылғар барығай туту ыдылар. Ол күрді бір дөділақпыт Лукай Горов үсмендеменнәк тас түмел тутан бітерді. Бүндіне татыйна компания балаған туттыбыта онтон Урбанед Владимир Куприянов анығы типтәк балаған туттан кыра участок сайдар. Туту бұлырын мұсустары әкелемет, сывайатын төәрәмет айын түкірін әңелі көңдәй біпіті. Онтон бұйыл үйде хитарын. Тосымды үйлөте бітті, уыта күйе атапылейінді, уытайын қалды. Онда 2-3 тәс балан күндап шеп қалынақтақ. Мүдеуылана тұғық. Онда ұрыт әлбәк жон үлілен қамнан аспыты герой сөз тұрда болықтары дылы. Оны болана, онда бұл рестаматтан да ашы одуны хереден бар, онда 3 қол қос барды. Ол одуны херен оғыларын тұғын үйеті тәрі тебе күндік. Бүгіндерге Лукай Горов доғырнан сылғы қайсыватын тұтар сылға күрелеген үлетін ұйталар. Мәні бұл ғылғы тұн үйтен, онтын білі аяқ бұтын үйттенер күрдің үлелен қамнан олар ару дегенен қайсыватын көндері музейірі бұхытынан бол баққа. Бұл ғылғыны үйтен, еме доқуат келдерін әркені. Же берт-те-берт, бұғырдық тұмыл үтчаттара, номно жоғын кей болан дойдуларын сөргіделлер, итчі тәқсейбетегер қаналлар. Марика Вилянша Сабарисов, Сағателуенте Сунтар. Бәжірікта жон сағыла бұттарын толыроллорығар, онна сайындараларығар рас қабаннақ өйбіл көрілер. Мен бизнесім кейін үлеттірі семинардары ұталылар, күрсігілер тәрелілер, бәжілетін кенгетей бұланым ұян керден берелер. Манытың әні бұл сылттан субсидия көрілер болла, дағытын әттіққа білеген сақасыргер 11 түгінші кейі бәжірікта болан бәлетінен тұрар. Бастыкытынан была она оңырын тахарачы самозанятайдарға, предпринимательдарға бейгін бірген расходтарын 500 тұхынча адері возмешайдықтарын сөп. Оны тағынан икейінен социальное предпринимательство ден, ағуғын 5 бірген расходтарын 500 тұхынча адеме возмешения берігтарын сөп. Үйіс мероприятия бұт была она придорожный сервистен, енне самозанятайдарыме берігтарын сөп. Бейгін бірген расходтарын 500 тұхынча адері. Оны түрдіс мероприятия бұл туризмынан жарқтанар самозанятайдарға, предпринимательдарға 1 миллионге дере субсидия берілдер. Отуд бірген бәдері әтілесі финансирование лақ болықтақтар.
Сон салгыбын Москва коракка бехис бүтүн Россиядагы лохтоо көгөлөнө юр программа түмүгүн таардылар. Барата алтон региондан 915 проектинде. Обстваны кытты ден номинацияга чурапчулугар бар айылгы народ айымнетин жетин өрөмөнөн проекти кабыста. Тосхол улукка керитигер 2-чытын такса кекитинде. Мелиния көмөтүнөн 5 миллион сом кобай комуллубута Антон лохтоо бюджеттен 225 тыгынча үпкелбите. Манна валаны сүрүнө рол биле нелениеп болар. Ол эбетер олуктук көгөлөнү өйүр программа чечитинен кини сүрүн тугаден нелени бу халканы бете талан бете колстаганы болар. Сөрөсүзгө конкурска болганы бастыгы дүйүмөгө мен нелени колстаганы нахар. Анан тун бу бихи нелени бит, онда жалта ыксы үлөтүн түмүгө ден саналыбыт. Чурапчыга хоту көрүү кутурган күнү онлайн форматынан ытылына бүгүн үйлерге мунулубат күйөк төлөнү маттылар. Бутугунан Ханна Семенова сюжеттер көрү. 1912 жылдагы чурапчы районунун 4-1 колхозунан барда 5316 киши, 1637 жекерген Кебеи, Эжиген, Булуң районунда күзөтүнөн көйгө барыптыр. Күйүнгү силбек каарынынан ырак аяңга ары солго үгүстөрү тоңон ылжын өлүүлөрү сагаламыта. Сол курдук аардара эре дойдуларга төнүбүттөрү. Кинилер сыддык аттарын керестен сылын аксын кутурган күнө ыдыллар. Кинилер бу кахандаганы жубата хиддеригер тиендер государство бирбит булаанын толороннор бу кыйы тухугар үлөлөн камсаан келбиттери бехи улахан үтүү колобур болор аны бехи кинилерге улахандык сүгүрүйебит мактанабыт кинилер бар болоннор. Кенилер бу өлөр үлүүнү кыяннар, кенилер бу хоту көрүү күндү кулахан удаханнак жаалга бэлерин ханаларын төрбекке дойдуларга төннөн келеннер чурапчыларын телиннеренер билигин чурапчы үйүнөр сайдар. Бүгүн улуу кыйыс кибергер үйелерге умуллубат күйөк төлөнүүда олохто курбанет иннекенди архипов проектинен умайда. Бу проект басан тура мусустройка кийбите. Онно бэм тем эдеттен котом на току дүрөтөм. Бага бар эте менен баран бахас кочик тааны үлөлөгө кысыга биттеме бача бияка күйөк төлөн барын кенне того кылды уктай жемин бастан туран эбелинде кыдык кашып биттем үлөс биттем онда кылдын сөбө биттемин бэби багылып бүттен не жеш кире жеутуп кене мен тибин токуйдан баран сөбүлөс бите кочик тай шуе ти биттен онтан үлө хамна сагаланан бу бүгүн улукка китте жапын барабы. Бу курдук улууска келер сылга хоту көрүлүү агыхонсылын көрсө, эле холоктугар тыынарын толук урбут биддай тулактарын атын үйэтетер сыллак, өссө да үгүс үлө ыдыллары булааннанар. Анна Семенова, Яна Силашева, Андрей Ларионов, Саха телевидениете, Чурапчы. Сонун түмүктүбүн тең болуң көрсө кадири.